Borok wngwi ase phaiwi uansukna rwngo babina rwngo kaham hamya bujina rwngo. Kintu borok wngwi ase phaiwi uansukna rwngliya babina rwngliya kaham hamya bujiliya hwnkhe borok wngwi ase phaiwi mo kaisa rajimung mama hai. Tabuk social media o muitu hainia kaisa mangpili kasawi phaio norok video ni screen o mangpili nugui mankhana. O mangpili wngkha Nepal o tabuk twi torwi hajar hajar borok langma arimani mangpili ni. Norok o mangpili o nugui mankhana borok khoroknwi muitu haino kaisa borok wngwi ase phaiwi uansukna rwngya bujina rwngya babina rwngya wngwi kaisa o manobik samung khaima hai mangpili kasai phaikha. Nugui mankhana norok o mangpili o borok khoroknwi khoroksa genji chaksusu chumjak tei khoroksa tupi gulapi hungjak. Ah khoroknwi norok nugui mankhana o kolok kolok twiwi tolani tamjani manwi sotoni kariwi tongmani hai mangpili. Borok tolani tamjani manwi sotoni karimani norok nugui mankhana. Hwnkhe norok saida mano ochung o borok khoroknwi tamo kari saimangkha tabuk o mangpili kasa phaima bai o borok khoroknwi twi torwi langma arinai khoroksa burui ni mang kwthwini khunju o khamani rangchakni manwi khulugwi nyago hinui tabuk social media o mangpili kasai phaio. Nugui mankhana norok khwnai romwi sotonwi bwrwi khoroksa langma chojakni khunju o kanjak rangchakni manwi khulugwi nyammani mangpili. Ah mangpili kasai phaima bai borok rok belai no chajak baliya hinkha borok wngwi amsuk thwlai thanglai wngwi tongo Nepal o twi torwi kintu ekdigi o borok munushu rok khoroksa thwijakni khunju o kanjaknai rangchak chai khulugwi nyago hinui borok rok belai no cholijaka. Mo kaisa borok wngwi o manobik samung khaima kai hinui lukurok salai tonglaikha. Ulo social media o mangpili kasai phaimani pore borok rok wngkha o borok khoroknwi no sasti rwna nangnai police o kisa romna nangnai hinui sama bai police rok o borok khoroknwi no lomkha hinui tabuk koktoma o kasawi phaikha. Hwnkhe norok tamo sana ochung o mangpili nukmani pore je ekdigi twi torwi hajar hajar borok kwmajak kwbangma borokni langma arijak kintu onyo digi amo uansukya karwi khoroksa kwthwini sakni rangchakni manwi khulugwi nammani mangpili nugui tamo sana ochung kisa comment khai sadi.